Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá beggín keén asó? Acá gorí onorá fottí zon bála asó. Hás gorí onorár doulot aññí bála así. Aññí aziya onorár muúntu eén eggúa sóbok lóiya háziri, zibá néki onorá fottí zonollá bóli bicí zoruri óibo. Tóile hás gorí WhatsApp or mazé zendilla báiyain forór ítarallá bóli video iín upload gorá zar. Ó YouTube or mazé yó onorá foittó mone óile fori faribá. Ar YouTube ottún WhatsApp or mazé síra gorí foittó mone óile onorá fori faribá. Buzí faijjó né? Tóile sai, foóila cóttu, yar age añára dui nombor, ek nombor sai, ehón dui nombor orgó saiyum. Tóile dui nombor or mazé zibá asé bóille, look at each picture and answer the questions as in 1 and 2. Eçé hoódde look at, look at mani soó, look or fore at aile monto soón. Tóile look at, look at mani ki hoó? Soó. Each, each mani fottí ekkán. Picture, sóbir uzu. Look at each picture. Fottí ekkán sóbir uzu ki hoó? Soó. Eçé sóbi asé dé, e sóbi hín fottí ekkán uzu ki hoó? Soó hoódde. Buijjó né? And baade answer. Answer mani ki do? Juab do. The questions. The questions mani ki ókkolor uzu? Ki ókkol? Sual ókkolor. Sual ókkolor juab do. Answer, juab do. The questions, sual ókkolor. Sual ókkolor juab do. As in 1, ek nombor dóilla gorí. Eçé ek nombor gorí diyé, híndilla gorí sualor ki do? Juab do. Ek nombor or mazé sual ó gorí diyé ar juab ó diyé. Híndilla gorí sual ó goríba, juab ó di diba. And baade 2, dui nombor dóilla gorí. Dui nombor or mazé yó de sual ó gorí diyé, juab ó di diyé. Híndilla gorí goríba hoódde. Buijjó né? Tóile sai. Eçé ek nombor or mazé asé dé, are there any men in the boat? Boat or mazé honó ki asé né? Manúic asé né? Hénke hoiyé. Buijjó né? Are there any men? Héçe honó boat or mazé, are there any men? Héçe honó manúic asé né? In the boat, ki or mazé? Boat or mazé. Are there any men in the boat? Boat or mazé honó manúic asé né? Hénke hoiyé ki hoijjé hoiyé. Buijjó né? Sual goijjé. Tóile eçé nisottú sóbi hodún dekón niya. Sóbir mazé foóila cúruttu diyé dé, ek nombor or mazé hokkán boat diyé, boat or mazé hodún manúic diyé. Tóile sóbi yíanor uottú leká asé dé men, manúic. Nisottú leká asé dé women, biçain manúic. Tóile yába dui nombor sóbi asé, dui nombor sóbir mazé uottú leká asé dé milk, milk mani óilde dud. Tóile nisottú leká asé dé water, water mani faní. Yába tin nombor, tin nombor or mazé uottú diyé dé sand, sand mani óilde balu, nisottú diyé dé rice, rice mani bát, yáto sóil. Yába sair nombor, sair nombor ekkán sóbi diyé dé, yíanor mazé uottú diyé dé meat, gusto, nisottú diyé dé bread, bread mani ruti. Yába asé dé, sair nombor or mazé, sair nombor sóbir uottú leká asé dé, sóbi ekkánor uottú leká asé, sóbi yíanor uottú leká asé dé paint, paint mani rong, nisottú leká asé dé oil, oil mani tel. Yába asé dé só nombor sóbi, só nombor sóbir mazé uottú leká asé dé cash, cash mani óilde thiañ, tóile nisottú leká asé dé piyas, piyas mani foicá. Yába asé dé cát nombor or mazé uottú leká asé dé clocks, góñçi, sóbir uottú leká asé dé clocks, góñçi ókkol, nisottú leká asé dé cup, cup, cup ókkol. Buzí faijjó né? Yába asé dé nisot, ancto nombor sóbir mazé uottú, sóbir uottú leká asé dé knives, súri ókkol, nisottú leká asé dé scissors, keñsi ókkol. No nombor sóbir mazé uottú leká asé dé fruit, gula gala ókkol, nisottú leká asé dé flowers, flowers, ful ókkol. Buijjó né? Yába asé dé, zibá 10 nombor asé, íbar uottú leká asé dé coffee, coffee mani ziín añára coffee hái, coffee re hoó, nisottú leká asé dé milk, dud. Yába 11 nombor sóbir mazé uottú leká asé dé ice, borof, nisottú leká asé dé water, faní. Tóile 12 nombor or mazé uottú leká asé dé, sóbir uottú leká asé dé shoes, zuta, zuta ókkol, buzí faijjó né? Ziín ki añára zuta finí, zuta ókkol sendal diya. Yába nisottú leká asé dé socks, socks mani moza ókkol, zuta íinor moza ariya, buzí faijjó né? Moza ókkol, hénke hoiyé diyé. Tóile eçé hoódde, foóila cóttu ek nombor or mazé sual hondilla goijjé, are there any men in the boat? Boat or mazé honó manúic asé né? Ziyán néki ek nombor sóbi asé, ekkán boat asé dé, boat híyanor mazé honó manúic asé né? Ziín morotfuain manúic eriya. Tóile are there any men? Héçe honó manúic asé né in the boat, boat or mazé, hénke hoiyé. Ekkán hotá mone rakíba dé, eçé zibá néki there asé, THERE, there, there or age zodi are aile mone goríba dé sual goijjé dé. Buzí faijjó né? Eçé are there or age are hottún no táibo hoilé, zettún or mazé manúic bicí óibo, yáto jiníc bicí óibo, ziyánor babote sual gorór, jiníc yían bicí óile are aibó. Zodi híyan zodi ekkán óre hoilé is aibó. Ar de asé, endilla zaga yó asé, ziín or mazé bicí ói baade is aiyé de asé. Híin hottún or mazé aibó hoilé, zettún or mazé jiníc ziín bicí hoór, híin zodi goni no faré de jiníc óre hoilé, ettún or mazé is diya foribó, ettún or mazé are dile dé búl óibo, bicí ói baade yó. Tóile eçé hoódde, are there any men? Eçé honó manúic asé né in the boat, boat or mazé? Eçé manúic bicí yó, tar baade ki yó, manúic goni yó fare ezzon ezzon. Hétolla bóli are aiccé dé. Tóile nisottú juab de dé, there are some men. Héçe kessú manúic asé in the boat. Kiyór mazé? Boat or mazé. But kintu nisottú hoódde, there are not any women. There aren't. Are not or íbaré barir mazé apostrophe koma dillé aren't fora foribó. There aren't, héçe nái, any women, any mani honó, women, biçiyain manúic nái. There aren't any women, héçe honó biçiyain manúic nái, enkeri hoiyé. Héçe kessú manúic asé, morotfuain manúic, kintu héçe honó biçiyain manúic hoóde nái, enkeri hoiyé. Eddúrot sual juab di félaiye. Buzá giyé né? Endilla gorí sual goríba, tar baade juab diba diya. Yá abar nisottú 2 nombor or mazé asé de, is there any milk in the glass? Glass or mazé honó ki asé né? Dud asé né? Zibá 2 nombor sóbi asé, sóbi íba glass. E glass íbar mazé honó dud asé né? Enkeri hoiyé. Is there any milk? Eçe honó dud asé né? In the glass, glass or mazé. Enkeri hoiyé. Buijjó né? Tóile eçe ze niki glass asé, híbar mazé jinis bicí óiba diyó ki diyé? Is diyé. Kiyólla is diyé de hoilé, jinis ín bicí, bicí de ói, kintu ki gorí nofaré, goni nofaré. Etolla bóli is aiccé de. Buzá giyé né? Ínoré goni nofaré de, ínoré bóle uncountable noun. Uncountable noun ore hoilé ettunor mazé is diya foribó, is di sual gora foribó. Tóile nisottú juab der de, there is some milk. Héçe kessú ki asé? Dud asé, in the glass, golócor mazé. But, kintu there isn't, there isn't, íbar is not, íbare apostrophe koma di barir lekíle isn't fora foribó. There isn't any water. En honó ki nái? Faní hoóde nái, enkeri hoiyé. Buijjó né? Yá baade 3 nombor ela añára 2 nombor añáráre gorí diyé, ela 3 nombor dóri añáráttu gora foribó. Tóile ela 3 nombor dóri gora foille hondilla gorí gora foribó? Eçé 3 nombor or uottú sóbi ziyán asé yían óilde, sóbi ziyán asé yían óilde, uottú zibá word asé íba óilde sand. Sand mani óilde balu. Agottú jinis goni fare né saá foribó balu hín. Goni nofaré jinis hín. Etolla bóli is there loi sual gora foribó. Is there any? Tóile eçé is there any milk in the glass hoiyé de, is there any milk or zagar mazé añára ki diyum de? Sand diyum de, word tó bodoli diyum de. Is there any sand? Héçe honó ki asé né? Balu asé né? In the glass, uçé golóc de tolla nái, in the glass diyé. Eçé tó íba balti, hétolla bucket diya foribó. Baltire hoó de bucket, BUCKET, bucket. Tóile is there any sand? Héçe honó balu asé né? In the bucket, baltir mazé, enkeri hoiyé. Buijjó né? Tóile nisottú juab diya foribó de, there is some milk or zagar mazé ki diya foribó? Sand diya foribó, balu. There is some sand. Héçe kessú ki asé? Balu asé. Kiyór mazé? In the bucket, baltir mazé. But, kintu nisottú ki diya foribó? Héçe honó bát nái uá. There isn't any rice. Héçe honó ki nái? Bát nái. Enkeri hoiyé. Héngori héngori sual goríba de. Ela 4 nombor. 4 nombor meat. Meat mani gusto. Yar nisottú asé de bóle bread. Bread mani ruti. Hín gusto honó goni nofaré. Buzá giyé né? Hétolla bóli añáráttu is there loi sual gora foribó. Tóile is there any meat? Héçe honó gusto asé né? Hoçé? Íba uggúa bowl. Tóile on the bowl. Kiyór mazé? Bowl or mazé. Yáto in the bowl diyó. Buijjó né? Is there any meat? Héçe honó gusto asé né? In the bowl. Kiyór mazé? Bowl or mazé. Enkeri sual goríba. Tóile nisottú juab diba de, there is some meat. Héçe kessú ki asé? Gusto asé. There is some meat. Héçe kessú ki asé? Gusto asé. But, kintu, there isn't any bread. Héçe honó ki nái? Ruti nái. Héçe gusto asé de, ruti nái hoódde. Yá baade 5 nombor or mazé zibá asé bóle paint, uottú leká asé de paint mani rong, nisottú oil, oil mani tel. Tóile sual goríba. Tel hoóde giya, rong hoóde goni nofaré, etolla is there loi sual goríba. Is there any ki diya foribó? Paint. Is there any paint? Héçe honó ki asé né? Rong asé né? Híba uggúa balti, yáto thoin falla. Buzá giyé né? Thoin óile tin diba, TIN, tin. Zodi balti óren hoilé bucket diba, BUCKET, bucket. Buijjó né? Aijja asé thoin hín kiyóre dir. Buijjó né? Tóile is there any paint? Héçe honó ki asé né? Rong asé né? In the tin? Kiyór mazé? Thoinor mazé. Enkeri hoiyé. Tóile juab diba de nisottú, there is some paint. Héçe kessú ki asé? Rong asé. In the tin, thoinor mazé. But, kintu, there isn't any oil. Héçe honó ki nái? Tel hoóde nái. Enkeri hoiyé. Tóile nisottú zibá 6 lombor asé, 6 lombor or mazé asé de cares. Cares mani óilde thiañ, nisottú pears, pears mani óilde foicá. Tóile thiañ edde foicá goni nofaré, etolla bóli ín de uncountable noun hísafe dóre, buzá giyé né? Grammatically, etolla bóli uncountable noun hísafe gora foribó. Tóile sual goríba, is there any cares? Héçe honó thiañ asé né? On the table, tibilor uore duwa, etolla on the table diya foribó. On the table, kiyór uore? Tibilor uore. Tibilor uore honó thiañ asé né? Enkeri hoiyé. Tóile juab diba de, there is some cares. Héçe kessú thiañ asé. On the table, tibilor uore. But, kintu, héçe ki nái? Foicá nái. Tóile there isn't any pears. Héçe honó ki nái? Foicá nái. Nisottú 7 nombor or mazé hoódde, 7 nombor or mazé uottú clocks, nisottú cups. Tóile sual goríba, góñçi hoóde goni faré, hétolla bóli are there loi sual gora foribó. Tóile are there any clocks? Héçe honó góñçi asé né? On the table, tibilor uore. Enkeri hoiyé. Buijjó né? Nisottú juab diba de, there is, goni faré tolla there are diya foribó. There are some clocks. Héçe kessú ki asé? Góñçi asé. On the table, tibilor uore. But, kintu, there aren't any Kaf. Héçe honó ki nái, kaf, hodin nái. Kafor mazé uggúa es diya foribó, eçé giyói diya, buijjó né? Yar baade 8 nombor, 8 nomboror mazé knives, súri ókkol, nisottú scissors, keñsi ókkol. Tóile sual goríba, goni fare giya hodin, súri hodin. Tóile are there any knives? Éçe honó ki asé né? Súri asé né? Éçe hoçé óre, hoçé óre no de, eddurót diyé dé, buijjó né? Honó ekkán jinícor uore óito bóli on the table or óito bóli on the table, bulor bútore óito bóli in the bul ditam, eçé honó kessú no dekír. Étolla are there any knives, eddur diba. Are there any knives? Zodi onoráttu zi honó ekkánor uore fán lale híanor uore diba, bútore fán lale bútore diba, endilla diba. Tóile are there any knives? Éçe honó súri asé né? Tóile juab diba, there are some knives. Éçe kessú ki asé? Súri asé. But, kintu, there aren't any scissors. Héçe honó ki nái? Keñsi nái. Yar baade ontú fruit mani óilde gula gala, flower mani ful. Buijjó né? Tóile sual goríba, are there any fruit? Éçe honó gula gala asé né? In the basket. Ibáre hoó de basket. Basket mani rula. Tóile juab diba de nisottú, there are some fruit. Éçe kessú gula gala asé. In the bucket, in the basket, dular mazé. But, kintu, there aren't any flower. Héçe honó ki nái? Ful nái. Tóile nisottú 10 nomboror mazé asé de ibá óilde coffee, nisottú milk, dud. Tóile iín goni no fare, étolla is there loi sual gora foribó. Is there any coffee? Héçe honó coffee asé né? In the cup, kafor mazé, enke gorí diba. Is there any coffee in the cup? Kafor mazé honó coffee asé né? Tóile juab diba de, there is some coffee. Éçe kessú coffee asé in the cup, kafor mazé. But, kintu, there isn't any milk. Éçe honó ki nái? Dud nái. Yar baade ice mani borok, water mani faní. Tóile is there any ice? Héçe honó borok asé né? In the glass, golosor mazé, eddur. Nisottú juab diba de, there is some ice. Éçe kessú ki asé? Borok asé. In the glass, golosor mazé. But, kintu, there isn't any water. Héçe honó ki nái? Faní nái. Yar baade asé de ibá óilde 12 nomboror mazé shoes. Shoes mani zuta, socks mani moza. Iín goni fare. Tóile tóile are there. Are there any shoes? Héçe honó zuta asé né? On the chair, chairor uore, yián chair uwa. Étolla on the chair, chairor uore. Juab diba cót, there are some shoes. Éçe kessú ki asé? Zuta asé. But, kintu, there aren't any socks. Éçe honó ki moza nái. Acá gorí buzí faijjó. Zodi buzí no faillé hoi aiccó, hámaká añáre zanaiba zodi buzí no faillé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.